una twakira igatoria mu buna bagusi abagote bangisa abantu batali amu na bemichandero ero twacha aba council of elders na baturangalia twakira ne twensinga otoko ba muno mugusi na ndi no kereke talige ko bangwa kwanyora na ko muno mugusi na ndi tukaranta mesa igo ntogo ikaranza segali abantu bande bekaranta mesa igo ngona kieko la twanchira na council of elders na baro tabingo mwana yo bintu matiangi abenga nere ogotukwanira na intu omonogeri na intu na to chigaba na watwanchira na nto kwa problem atawo igaba gusiye simwa ikamanya na intu aikire ngati na intu isanire MSA yona intu to bwana atakuwa bororo nimefanya yenye busara sana kwa sababu kuteua mfanya kijana wetu shupavu tunapenda awe sasa elder, awe umugaka wa bagusi. Ni kitu ya busara sana. Kwa hivyo tunawapongeza kumchagua Fred Matiang'i na tuna hamu sana kwa hiyo. Aichega iga tukaba mangana ya iga ororobe tunyore tunatokwenda kuchibusio ense yorobete. Namuroche tunakanyanko na kubatebia Nagono chenga machi konyari tintira ko nagokenukare. Nekara gokenuka. Tiango traro gusakenukire buya tunyanywe. Nekara tracha kunyanywa ntomanye. Lero twazikamba eri twensi abarai tari ntutwekaga turega. Abarai bonse bagusi nyamire na kisi. Tutokamo. Tugende ngereyemo, tugende nchireyemo, tugende hotero komo. Au, umayithi nyasabu natu. Lero twarangirwa n'abagaka bagusi Council of Elders gotoa maoni yabo twayategereire twayakiranire amaoni babu atena arina gusitu abeire tugotwara kiro muntu akwana kubekone ndokwana kubekone ndoko manya exact na njo mugusi atete amaoni babu atena ari twaro montaramo okwana kwa niaba ya ito twenzipe endo oyo ba propose CS Matiang'i lakini twara mapendekeza rega leaders bonzi bare elected gusi kuba bachumbe abaseneta aba MCA tutware karo akemo tutware birangariye bimo indeta kwa na mutu tutware birangariye bimo